bakti ring linggih Ratu. Saka bakti ring linggih Ratu. Saka canang sari katur ring linggih Ratu. Sida Ratu Betara Siwa, rauh Ratu Betari Durga, rauh Ida Ratu Dalem Karang, rauh Ida Hyang Durga Manik linggih Ratu. Ida rauh ring kanang saya, Ida malinggih ana dia ring kidang Ida mangkin. Katurang sarining pejati, katurang sarining boga rayun, katurang parati. Om Sriyam Bhawantu Sukham Bhawantu Purnam Bhawantu Sabda Wardayasya Namah. Daging kidik cepet-cepet basah, biasane alon-alon. Yang untuk niki hangry niki. Apa hangry? Oh, hangry. Lapar, lapar. Yang pindah nggak lo di polisi makin aku. Yang tadi ngalih sekolah, biar ada S4 ngalih, biar. Masih ada S4. Nggih, nah tadi sombong deh. Nggih. Karena sesungguhnya memang real sekali nika. Nggih. Ratu janji kemudian sampun Ratu S3, sampun telah sekolah jadi melinggih. Nika janjian Ratu ring Ida Istri, Ida Istri tiang kena sekolah, telah sekolah malu yang ada. Soto mara ke mediksa. Rajunau menah Rama dan Sita. Nggih, artinya kita berdua adalah purusa perdana, harus mawinten sareng kalih. Artinya raga nunggalin pikayun, nyakapin pikayun. Yang ampun siki pikayun sareng kalih, nika cirinya raga sampun keluarga harmonis. Nggih. Yang sampun raga harmonis, kayang Betara pun makenyem. Tapi kalau raga menjaga jebah Betara muncul, menani ngambul Betara biar menang ke dalam kayang. Nggih, mangkin sampun mayagi-yagan pasti sama Betara. Termasuk anak akan sama. Jika kita tidak bagus harmonis di keluarga, otomatis anak-anak pun akan berkeli. Semeton sareng sami sampun kapica di dalam ida ring jero mangku. Ida titiang matur sareng keluarga sami. Ya, tenang, tenang, oke. Oke. Selain buat ini kosong, oke. Ada tak campur itu. Bisa, bisa. Inggih, sumpah karena utawi Prabu, maka kita panugrahan Betara. Sampun sami polih tirta ija niki sampun nggih. Sampun nggih, yang tekan sami sampun polih ija lan tirta. Ida titiang matangi nyuwun alon-alon katuran linggih sareng los katuran nunas kuen Ida Betara sebagai Sumatra. Terus matangi sareng sami alon-alon.